Бұйылкен республикар дүнін 36 тенче 595 тонна оғыру тағы құмылдықтақ. Бүкінге бұлан тұғығынтан тақсы бір ғын толын тұрар. Бұйыл үйіні құғағына суық гектартан 162 сетінер оғыру тағы келеға. Отның құртуыпы үйінітін ұллаққа 16 тенчеттен тақсы тонна құстынны. Маныйқы орды кечерләқті көрбет істебі қағайысты болар, гектартан 102 сетінер құртуыпы ұлылар. Белетер болуқы келінгі кемге оғыру тағын ұру қағаны өттігер үлі сүргітілден кәкі ұлысқа тұту барар. Был галлах, хлопрохранилищами, тут аганнарами, аганна саглатывают, эти хангласки не могут, тут аганджабут, элюхмя, тут аганджабут, кис, вис, намга тут аганджабут. Вот. Он вот этот сам объект, лягаки дехтере, когда мы были в гураже, был бы, когда он ехал в гураже, как и лягали любить. Был ринг, хранилища, лягаки битере, эти ханяхтаха, как бы бир, бире, механгласка, он на том погиле бит. Еще раньше. Я хотел иметь что-то топ-пут. Он говорит, что клиты ничего не хранит, не куда килировать.